Мешіт Нұрсұлтан қаласының бас мешіті. Нұрсұлтан қаласының бас мешіт. Бас мешіт. Құрмет жамағат, Алла ниеттеріңізді қабыл етсін, сауаптан болсын. Мешітке бас келген қадамдарыңызда сауаптан болып, Алла тілек дұғаларыңызды қабыл етсін. Қазір Құран оқылып, дұға жасалынған сәтте іштеріңізден Аллаға жалынып, дұға тілек жасап, өмірден озған марқұмдар үшін де, өздеріңіз үшін де дұға жасап отырсаңыздар болады. Әузу биллахи минаш шайтанир раджим. بسم الله الرحمن الرحيم وعدكم الله مغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين واجرة شاء أصاق أمبر يريش شمير عند الله تعالى حسيته وخلغان قرآن يترد بزرين حاضره وسخلغان қасиетті Құран аяттардың құрметіне, осы оқылған қасиетті Құран аяттардың берекетімен Раббым Алла осындағы әмин деп қол жайған көпшіліктің тілек дұғаларын қабыл ет. Өмірден озған, марқұм болған ағайын туған туыстарына қасиетті аяттарының сауабын нәсіп еткін. Раббым Алла тағалар қасиетті үйін осы мешіттегі бүгінгі ашылған мешітке барша көпшіліктің басып келген әрбір қадамдарына сауаптар жаз. Келесі қадамдарымен Раббым өзің күнәх қателіктерін кешір Раббым. Алла тағалам баршалардың отбасыларына амандық, шаңырақтарына берекет бер. Араларымыздағы сырқатқа шалдыққан жандардың дерттеріне шифа бер. Раббым бастарына қиындық, іс түскендерге жәрдемші бола бер. Я Раббым Алла тағалам бір өзіңнен жалбарынып дұға жасаған мүмін мұсылмандардың ниеттерін қабыл, мұраттарын асыл ет. Қандай да бір мұң мұқтаждықтары, қажеттіліктері болса Раббым өзің қажетін өте, баршаларының отбасыларына амандығыңды бер. Раббым Алла тағала болса қасиетті үйді, құлшылық ордасын Раббым өзің береке ет. Қияметке дейінгі есіктердің ашық болуын Раббым өзің нәсіп ет. Әмин. Аллаһу
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم.